Shalom, shalom. Sidlule ezintweni ezinzima. Sidlule ezintweni ezinzima. Hallelujah. Siyabulisa abathandekayo egameni lenkosi Yesu. Sibulise otata, sibulise omama, sibulise abantu abatsha, sibulise nabantwana ngegama lenkosi Yesu. Amen. Siyabulela kakhulu ke bathandekayo, inkosi yasinceda sazokhonzana namhlanje. Sibulise siqala ubabona ngegama lenkosi uYesu. Ayibo, amen. Ngokwafulani fani nsinsiwe, uYesu wandixolela izono zami ngenye imini. Alibonke igama lenkosi. Siyambonga kakhulu uYesu usuke emthatha ndizalwa khona. Amen. Siyambulela kakhulu kuThixo bazalwane osabuncedayo ubomi bami. Sibulise napha kumama kubambani kanene Mamungalo. Amen. Hallelujah. Komnye abazalwane esamfumana pha ku-door to door, uyandihlekisa kanti ngibona. Alibonge igama lenkosi. Obabungalo sathi kasiya kwakhe Tata uZenzile wenza into engazange ndayibona isenziwa nangubani kwindawo esakasaya kuzo. Save sama ngapha kweyadi. Xa siya ku-door to door ndidla ngokuthi ke mna ndithi masingangenini. Amen. Basibuze ngosengaphandle into yoba singene nakule yadi. Amen. So Mamungalo, Tata ndizamile ndisabuza uba ndingene kule yadi. Wava wandijonga wathatha isitixo wavula. Amen. Asibethe lo Thixo izandla kalo baba egameni lakhe. Ndisabuza. Ndibele kubuza hayi. Wave wandishiya apho ndisabuza olala isitixo wave wavula. Amen bathandekayo. So yandimanga zakho lento. Xa uthi uyalibazisa mfondini ngene yathi. Amen. Siyabonga kakhulu kuThixo bazalwane, sibulela kakhulu Sister Yonela. Egameni lenkosi Sister Yonela, sigaranta uYesu. I am telling you, you will never go wrong. Amen. Sigaranta uYesu sisiyonela. He will help you so much. Njengobulapha, it's not a mistake. Yonke le process ungcina ngayo uba siyofika kuwe iyayisekwe kwasephakadeni uba izoba nje lemini namhlanje. Amen. Bengqina apha entsukwini Tata uZenzile pha ku-12 ndisithi kubazalwane ndandi utata onzalayo, mama wandimitha ena 15 years. Amen. So utata onzalayo wasiphika isisu. Alibonke igama lenkosi. So ukuphika kwakhe isisu utata ndikhule ndinemibuzo. Amen. Khule ndine-questions ezininzi kakhulu ngesenzo sakhe utata. Balibonke igama lenkosi.
ngo-2007 utata nomama, because mina nikhuliswe ngutata uFulani. Tata uFulani is not my father, he is my grandfather. So ndikhule ndisithi tata utata uFulani. Amen. So umama uFulani ongumakhulu wami, ndakhula ndisithi kuye mama. So 2007 umama wami biologically ndikhule ndisithi sisi kuye. Kodwa ndimazi ngeli xesha sendibhadla ndamqwalasela uba ngumama wami ke lo. Amen. So ngeke shandikhulayo ke ngoku ndakhula ngo-2007 ngeholiday. Ndandize primary ngoko. Bandicele utata which is lo uzala mna nomama bandiyohlala nabo for iholiday ka-2007. So xa ndandifika phaa kulaa holiday ka-2007 ndiyohlala nabo, kwakuthiwa July holiday, impatho katata lo ngu-biological father kumama yabambi kakhulu. Amen. Yayibuhlungu kakhulu, yaba buhlungu ngendlela emangalisayo, to a point that wayembetha efuna umbulala phambi kobuso bam. So that thing noba yenzeka with a short period of time of iholiday kaJuly yanditraumatize ubomi bam bonke. Amen. Khumbula one other time ndikhule ndi-defensive kakhulu kumuntu ongutata onamanqindi okubetha umuntu ongumama. One other time kulwa omakhelwane bam, ndandisengushodwanyana nje omngaka elo xesha. Amen. So utata ongumeza ubetha unkosikazi wakhe. So indlela endandinetrauma ngayo, I was very young, ndaphuma eyadini ndawunqanda la fight. So wandinqanda la fight, la tata wandigila ndayowa. Ndabona uba andinamandla ukumnceda lo tata, ndave ndazapha entsuleni ndamluma. Ndafika le ndawo baba kuyo. Ndisebenzama uveza bazalwane indlela endandinetrauma ngayo, ne-anger endandinayo towards esasenzo. Ayibonke igama lenkosi. But ukufika kaYesu ebomini bam nandikhule ndine-plans utata zoba xa ndimdala ndizawuthenga isibhamu ndimbulala. Mna ndikhule ndinaloo nto engqondweni yam uba mhla ndanamandla ndambulala utata. But into emangaliso kwafika uYesu 2011 wandifikela uYesu entliziyweni yam. Futhi ndaxola hamba ixesha elide utata ndingamxoleli. Alibonke igama lenkosi until uKristu wandambulela uba alikho izulu, ayikho inkululeko utata ndingamxolelanga. Alibonke igama lenkosi uJesu. So I had uba ndimxolele kwisenzo sokundiphika kwakhe, ndixole kwisenzo soba wabetha umama ndijongile. So yanintsi into okufuneka ndiyixolele. Now this year bengenda apha eGeorge naye eMthatha. So phaa elalini yam bekumiswe imvuselelo. So ndacelwa ke uba mandibe phaa kulaa mvuselelo ndiyoshumayela elalini yam. So utata ngwapha elalini. So njengoba ndishumayela phaa elalini yam tata uZenzile wakhona laa mini ndisetendeni phaa. So ngasha ndishumayelayo ndibiza abantu abafuna uYesu, kwaqala yena. Ndavetenda kwakhona moment of silence. Ndithi ndicela ndivala namehlo ndifuna uthi ndifuni, kwaqala yena. Ndazibuza ke ngoba tata uMpofu uba if bengazange ndamxolela inoba ngendandonyanya esaphakamisa isandla, yar usiphakamiselani. Ndikhona bathandekayo. So ndiyayicingela nje uba wena mfo ukuba ngendandonyanye ndaxola uba yar senzo phakanyiswa nguye, ebengekho omnye umntu ebenoziphakamisa isandla. Tata izandla zenu. So ndizama ukuthi it was so amazing to my heart. Ndizama ukuthi sirecommend uYesu nabantu oqala usibona sirecommend uYesu. Jesus uYesu unamandla, sirecommenda uJesu sisiyonela. Ndizama ukutsho ngeke si noba ukhule njani, noba ubethwe intoni umuntu ebomini bakhe, we recommend Jesus. Siyamgaranta uYesu. Doesn't matter mamungalo noba umuntu kwehle ntoni ebomini, asigaranti icawa
ayikho icawe enamandla enganceda umuntu emhlabeni. Akho nkonzo inamakompostile, akho gqirha elinamandla okunceda umuntu emhlabeni, but nguJesu yedwa onamandla onceda abantu. Now ngithatha mina ngithetha nabanye nakonye indlu nifika ndithi uYesu ohlukile kunoShembe, ohlukile kuLikhanyana, ohlukile kuSpoldi, ngoba uYesu indoda yokuqala, the first man, indoda yokuqala uzalwa yinkazana, indoda into amenza ohluke kubaprofeti uYesu, into amenza abe namandla simprove into yoba wohlukile kubaprofeti. Simohlula uYesu kubaprofeti ngoba yinzalo yowesifazane. Yesu yinzalo yowesifazane, ingakho tata uzenzile simohlula. The first difference kaYesu kubaprofeti nakubantu abanamandla emhlabeni, uYesu mabungalo yinzalo, the first person in the entire world from the creation. Jesus ngowokuqala ukuzalwa kungalalanga ndoda nankazana. Nindva kahle bathandekayo, uYesu lo ungowokuqala, yinzalo yowesifazana. Now kwaprofethwa kwincwadi yeGenesis kwathiwa umuntu xa uAdam esiwa in the Garden of Eden, yonela xa uAdam wayesiwa, iBhayibhile lithi kwaphuma isprofeto sathi isprofeto kasiphuma makholwa bathandekayo, sathi isprofeto umuntu oyawunceda uSathane, umuntu oyawunyathela uSathane enhloko, ayinzalo yesifazane. Umuntu onamandla kwaphuma uThixo wakhupha isiprofethi ugqiba ukuhlatywa imvu. Ngelo xesha uThixo ugqiba bahlabela imvu, ugqiba uhlaba isilwanyana, kodwa akakhomba abantu esilwanyaneni. Ugqiba uhlatya isilwanyana wabe sesigqiba uhlatya igusha, wabe sesithi uThixo kodwa inzalo yowesifazane yawutyumza uSathane inhloko. Kawapointa kule gusha igqiba xhelo, wabapointa kwinto abangekayiboni, bangayazi ingenzeka kanjani. Into yawunceda abantu kulo mhlaba yinzalo yowesifazane. Nako makufika uGabriel kuMariya, uthi Mariya uzala unyana umnike igama elinguYesu, uyabasindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Manye amagama aba bantu ngabakhe, noba bedakwa bencile emhlabeni, kodwa aba bantu ngabakhe. Hleli ku-depression, abanye bene-stress, bene-anxiety. Uthi lo mbhalo uYesu uyakubahlangula abantu bakhe, uyakuhlangula uYesu abantu bakhe. Funa abo bantu bakhe namhlanje, uyabakhangela. Mabe khona umuntu namhlanje okhangelwa nguYesu, into ofana noNela, ukhangelwa nguYesu mntam, nawe tata uyafunwa nguKristu. Nzalo ke yowesifazane, ncwadi yeZenzo 3 verse 19, yatyumza uSathane inhloko. 2, Yesu wohlukile ngoba ngowokuqala ukuvuka kwabafileyo. Nindva kahle, ngowokuqala ukuzalwa intombi yodwa engekho utata. 2, uYesu ngowokuqala, tata umpofu, ukuzalwa nokufa phinda uvuke. Hamba funda kwezi Ncwadi yeZenzo chapter 3 verse 19. hamba verse 19. Guqukani ke Guqukani ke ngoko nibuyele kuThixo. na uPaul okanye uPetro ukhuluma lamazwi. Guqukani ke ngoko. Hamba. Guqukani ke ngoko. Guqukani ke ngoko.
nibuyele Now kuThixo xa niphenduka inguquko le izanibuyisela kuThixo. ukuze Now phendukani kuqala. Manye amagama impenduko yoba xa ububheka ngapha utshintsha indlela ubheke kwelidala. Now ke uthi lo mbhali guqukani. Yamemeza lo mbhali qala kwabakholwayo ngoba bakwazi ukukhonza abantu bengaguqukanga. Bathi bathetha ngelwimi ezintsha bathi basindisiwe bengatholwanga inguquko. Guqukani. Hamba. guqukani ke ngoko Phendukani ke ngoko. nibuyele Na kuThixo inguquko ke buyisela abantu kuThixo. Ngoba isono sibhekelisa abantu kuThixo. Sono noma usenza kuFacebook, noma usenza lapha kuWhatsApp, lizwe lonke lingaboni. But isono sibhekelisa abantu kuThixo wabo. Nawuthi lo mbhali guqukani ke ngoko nibuyele kuThixo. Guquki buyisa abantu bemkile. Buyisa amaphara. Buyisa amagintsa. Buyisa amafeba. Guquki ababuyisa. Ntombazana bithanda amadoda. Ncanyiwe kule ndawo yaseJoja ngokhwezi. Ncanyiwe ngabazali bayo. Ncanyiwe ngabantu azalwa nabo. Bantu abazalwa nayo. Xa beyibona bathi mayifele nja. Bonke abantu babeyibheka. Bangasele nje ngafa. Naye xa isijongile kayibona into ayiphilelayo. Kodwa lo mbhalo uthi guqukani nibuyele kuThixo. Inguquko yiyo ezibuyisa abantu. Ayoqawa enamandla okuhlanganisa abantu noThixo. Kodwa inguquko ukuqhaquka ukuphenduka. Shiya izono zalelizwe. Shiya amanyala elilizwe. Thilo mbhali buyelani kuThixo. Nguquko kamakholwa. Bantu bamkile kuThixo. Baphekele. Bahambe ukuzithandela. Benza into abayithandayo. Kodwa inguquko iyababuyisa abantu. Belahliwe beflathele. Ngoba abantu abangena Thixo baflathelwe. Baphila engozini. Baphila eshweni. Baphila kwisikizi. Baphila emanyaleni. Kodwa uthi lo mbhali ukuze abantu babuyele kuThixo. Guqukani. Lahlani izenzo zenu. Buyelani kuThixo. Hamba. guqukani ke ngoko nibuyele kuThixo Ya. ukuze zicinywe izono zenu. No. Inguquko ke ngoku yenza izono zenu zicinywe. Jesus. Sono siyacikwa. Sono siyacikwa. Boss. Hlala zona sewuthe uyakholwa. Tu. Hayisono siyacikwa. Banamhlanje abalali babethwa zinto abazenzileyo. Namhlanje abantu abalali bahlutshwa zinto abazenzileyo. Into abazenzileyo ziyabakhalisa. Hlutshwa zinto abazenze bona. Tu bantu abalali
zizinto abazenziweyo, kodwa qala ngenamandla ebantwini zizinto abazenzileyo. Namandla into ezenziwe kuwe, kodwa into enamandla engaxabanisa umuntu noThixo zizinto azenze ngokwakhe. Kodwa siyamemeza ebusuku, kuyaphendukwa, zono ziyacikwa, bantu baguliswa zizono, bantu baliliswa zizo, bantu bahlela ezibhedlela bebulawa zinto abazenzileyo. Kodwa lo mbhalo uthi phendukani ke ngoku, izono zenu zicikwe, ziyacikwa. Jeremiya uthi zono zabantu zibhalwe ngesinyithi, ngamanye amagama zibhalwe ngensimbi. Kodwa uthi uJeremiya ziyacikwa izono, zono ziyacikwa, zono ziyacikwa. Hamba icawa kuze zicikwe zizono. Thola uYesu, thola uYesu wangene ngaphakathi, bese uyaphenduka. Ziyacikwa noba ubulala umuntu, ziyacikwa noba wafeba amadoda ofebe nawo abaleki, zono ziyacikwa noba utshwala obusele ubaleki, izono ziyaxolelwa. Sizomemeza nasegeorge, izono ziyaxolelwa. Khona biza abantu bedakwa, khona biza abantu benxila, uthi izani isibonisana. Kuyaboniswana, kuyaboniswana. Kanize noba niphuma emakhaya ahluphekileyo, izani isibonisana. Kuyaboniswana ekhaya, akujajwa ngento ozenzileyo. Kuyaboniswana, izani isibonisana. Noma lizalwa kumakhaya aphuma kwi-rapist, kuyaboniswana. Bane barejwa, bane ege emhlabeni, kodwa mabefika kuYesu kuyaboniswana. Jesus is alive. Jesus is the Savior. uYesu uyaphila, uYesu unamandla, uYesu uyaxolela. Sizovakalisa naluxolelo, nathi inkululeko, nakokuphumla, nalusizi, lumelotho emnqamlezweni, nalilifa, nakumntu onamandla akhulula abantu. Naku Yesu, naku Yesu, nalusizi, lumilodwa emnqamlezweni, nalilifa, nabubomi. Amafa lomhlaba kuliwa ngawo, kodwa nakumthipho omkhulu. Naku Yesu, naku madida, naku manqoba, nansi insimbi ehlaziya insimbi, nansi into enamandla. Jesus, uYesu, uYesu ungumxolisi, uYesu uyaxolela, uYesu unamandla, nalilifa, nabububele, ujike emnqamlezweni. Nansi indoda ebiza amadayisana emisipha, nansi indoda ebiza abafebayo, ithi nginxaniwe, nginxanele lizwe, nginxaniwe, ngifuna ihlabathi.
Jesus is alive. Jesus is alive. Jesus is alive. I give the assurance. Uboniwe evuka kwabafileyo. Ungolovukayo. Uyindoda engathathelwa sihlalo. Mhlawumbe mayefa uthathele isihlalo ngonyana bakhe. Ala Muhammad. Ewo ulihlanyana. Mayefile isihlalo sakhe sithathwa ngonyana bakhe. Khona inkosi engathathelwanga sihlalo. Khona ikumkani engenamntu uyithatheleyo. uYesu yedwa uyinkosi engathathelwanga sihlalo. Ezolapha inkosi zathathela isihlalo zazo, kodwa uYesu yedwa uphilile. Ya okuyise wenkedama, kuyindoda kubahlolokazi, yindoda kubahlolokazi. Intombazane izele ingena abazali. He's the provider. Bendizibuze bomini bam, ubutata xa ndiphika ndiyawuphala ngendi kwi-drugs ngoba kusiya ngokona abantu ntophikwe ngutata wakhe hlala kwizobisi kwi-drugs. But I'm here to tell you, I found a new father, a father who loved me so dearly. Wenjenje utata wam ukuthanda kwakhe ihlabathi, ude wancoma unyana wakhe ekuphela kwamzeleyo, ukuze bonke abakholwa kuye babe nokuphila. Okholwayo indodana unokuphila, noma egula, noma ehamba nge-wheelchair, noma eliphara. Okholwayo indodana unokuphila. Okholwayo indodana unokuphila. No. Guqukani. Nabazali bangaguquka, bakhoze bangaguquka. Umzalwane necawa kaguquka. Ne-worshippers ezingaguqukanga. Worshippers aziguquka. Members aziguquka. Kuyaguquka. La ukhonze ecaweni yamasindiswa ayithi loo nto uguqukile. Ngeke singenamanyala namhlanje ezicaweni zamakholwa. Bayibonisa loo nto ungaguqukwa. Hamba, funda. Guqukani ke ngoko. Guqukani. Nibuyele kuThixo. Xa nguquki kubuyisela abantu kuThixo. Ukuze zicinywe izono zenu. Nize nifumane. Funda incwadi kaLuka chapter number 15:11. Full verse number 17, chapter 15 ke Luka 15 verse 17. Verse 17. Ke kaloku. No. Mamela ke. Thole ndodana kwakundodana yolahleko. Yakubuyela ezingqondweni. Fana olahleko. Ndodana yolahleko. Hambali ulomfana wabuyela ezingqondweni. Ngoba isono simenza umuntu angabikho sezingqondweni. 2, sono siyadura. Sono expensive. Yabona uqala isono cause uthenga abantwana balapha iWiv balapha eGeorge. Thenga inzipho ezini. Isono siyadura for kaKhimbili. Expensive. Uyintombazane funeka ufake into zakhona kuzibe mhle for amadoda. Isono expensive. Kodwa ubonakalise lokhu
nyana kaThixo kuba sichithi sona seliliswe sona siyadura. Hayi nqoku namhlanje hlala esonweni kadurayo bagitoba ngoku akuphela inyanga benemali eziphumayo akondla abantwana beliliswe ngoba isono siba ngumuntu abenabantwana all over. It's expensive. Akuyaguquka ke yaphendukwa funda yakubuyela ezingqondweni. awukuthola mfana ke naye wawa hatsha imali yakhe yonke thithi imfuyo yakho wabo esithubeni awubuyela ezingqondweni sona senza umntu angamnangqondo yiki indoda olahlobo umntwana ingiphahlile doda engenathixo ngqondo yayisebenza ingasebenzi balibonke igama lenkosi hayibuya ezingqondweni kuyabuya guquko buyisela abantu kuThixo yathi kanene bangakanani hala na mntwana yatshela izinto ngamankazana hlala esithubeni sona senza umntambo esithubeni lwe nabantu bakowabo bayintombazana uhlalisana bayithepha egoli kuphapha kusegeorge bawayithe uzophangela egeorge kowabo fika ngundo ngamadoda egeorge ngoba isono senza umntu angabukhosa ezingqondweni. Halo mfana ke nawe abuyele ezingqondweni hamba yathi wathi lo mfana kanene bangakanani na kanene bangaphi baqeshwa bakabawo abahlutha sisonke bahlutha sisonka kanti ndim lo mna ndisipha kuyaphela sisono hamba ndiya kusuka ndiye kubawo uya lo mfana awusuka ndiye kubawo ndithi kuye bawo awusuka ndiye kubawo awusuka ndiye kubawo kuyela ezingqondweni umntu angenathixo uyamka kuThixo phalomphaluthi awusuka hlala phansi lo mfana wayicinga lempilo ayiphilayo kubi empilo ahleli kuyo cinga lo mfana hlutha yasekhaya awusuka ndiye kubawo nami ilizwe linibethile haleluya noba linyazwe icawa laphela ithemba lami emhlabeni lalinyazwa inkonzo laphela ithemba lami lomhlaba dawa sendikhona lashayeka kodwa lo mfana wathi ndiyophelela kuba linyazwe ngabefundisi linyazwe inkonzo linyazwe ngamathemba lomhlaba linyazwe kutata wakho okuzalayo kodwa lo mfana wathi xa injimeko yam ndiyasuka ndiye kubawo haleluya xa injimeko yam ndiyasuka ndiye kubawo ayibadinga amagqirha ayidingi maprofethi ayidingi izangoma idinga ubawo ndiyasuka ndiye kubawo yayicinga le nto lentwana yathi xa inje le meko ayidingi nemali yalo mhlaba idinga ubawo ndiyasuka ndiye kubawo ndiya kusuka ndiye kubawo andiyasuka
ndithi kuye ngoba bawo kuyasukwa. Ima kuyasukwa. Kuyasukwa. Ya kuyasukwa. Kuyasukwa. Tata uMpofu kuyasukwa. Akalahlwa kwaphela uThixo. Kuyabuywa. Yathi ndawusuka. Faku yathi ndawusuka. Yayicinga. Mali ayiphelile. Mathemba yomhlaba aphelile. Hallelujah. Hallelujah. Yathi ndiyawusuka. Nawe ncedanga. Nawe ngisizanga. Dona ikhona ikawa. Kodwa ndiyasuka ndiyekubawa. Kuyabuyelwa kubawo. Uyesu. Fikile emhlabeni. Nasegeorge ufikile. Uzakufuna abalahlekileyo. Uzokhangela. Uyesu uzokhangela abadukileyo. Ufikile. Uzobafuna benecawa. Uzokhangela abakhonzayo benecawa benamanyala. Uyesu uzokhangela bona. Jesus is the Savior. Yena kaThixo. Yesu uzobasindisa abalahlekileyo basengozini. Hallelujah. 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 Uyesu uzokhangela bakhona abawesiphayo. Yesu uzokhangela bona. Bakhona abashumayela benamanyala bevuka emankazaneni. Uyesu uzokhangela. Ayasacinga lana. Yathi ndizawusuka. Hlala phaa khosi ubani ujonga le kamera. Yathi ndizawusuka. Hayi la ndawusuka. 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 Ayacinga ubawo la nto mntakembili. Ayacinga ubawo. Ayacinga eOG. Ayacinga acawa, ayacinga afe. Ayayicinga nalesikhonza kuyicawa. Ayacinga ubawo. Ngoba ngomso uzawulinyazwa sithi. Ufuna ukuba ucinga ubawo. Ufuna ucinga ubawo. Cinga ubawo. Bhenela kuye. Hamba, funda. Funda. Sivala iBhayibheli. ndiyakusuka ndiye kubawo. Awusuka. Ndithi kuwe bawo Webawo. ndimonile uThixo. Yacinga indlela ohlambulula. Banda zawufika ngithini? Hayi man. Hayi, ndifuna uvele ibeke yonke. Bawo, honini. Ayaqala uba abantu abaninzi ikhimbili bathanda ubaboliwe. Abantu bathanda ublame abanye abantu. Breakthrough yakho ebomini funeka ungayithandi into oxelelwa ngento ozenziweyo. Xa ukuzube ngumuntu omne breakthrough uyithanda laa nto oxelelwa izinto ozenziweyo. Hey, yabona laa nto oxelelwa into ozenziweyo. Prophet kuthiwa wena uthathwa ngubani? Hayi uncede yakubulala more. Because usandelwa yi-anger. And the anger is a disease. Ngaxoleli sisifo siyagulisa. Hamba ngaxoleli Kembili uyagula. Dinga deliverance. Counseling. Wena bayo wena sikuxela kakhulu ngento ozenziweyo. Sikugulisa more.
Uyakholwa namhlanje awuyiki ngale nto uba uyongena kwamprofethi. Profeta athi phaa kwakho kusupheke oyaziyo. Dakwe hleke kube mnandi. Go deeper. Go deeper, man of God. Dukweswa into abalucela bakho ifree kukhona phaa ifrijini yakho isupheke. Nandelwa ndithi alindithe phaa khona isupheke. You man of God, you unamandla la prophet. Uyayazi nje ibikhona isupheke. Yandibiza ID number yakho 9902. Now you man of God, uyikhalile. Kuyabhulwa ngoku kwizangoma tata umpofu ezigqoka amasuti. Ewe Kimbi zigqoka amasuti. Ziyabhula. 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 Yabona wena awangixela ID yami yabona mina akujonga nje. Yena unyanisile uthi mandithini ke ngoku. Yazi unyanisile. Abaqebe unya. Yacela mamngale uthini mamngale. Mamngale phakwa kukhona ID number yakho ku2 eyamos ku19 tontoni. Uxele yami. Ku19 tontoni. Yaxelele yami ku19 tontoni. Ngakujonga nje nti kwakho. Ngento uyichanile cha ngowuphumoya. Lapha eBhayibhelini mamungalo kuntombazana apha ebane iprofeta oPaul. Kuthiwa yibani oPaul xa bedlula oPetro tata uProf. Xa bedlula oPetro yayibani lentokazi isithi kantokazi yabani isila ntokazi aba ngonyana bakaThixo ophilileyo. Uyaziba enyanisile ntombazana. Awubona nezi prophet ezugadi basisuka kubusose njani. Hayi John is prophetess. Kwala ntombazana yayinyanisile. Kutata uzenzile. Yayinyanise gqithi plawumpofu uba ngonyana yayixoka ngonyana abaThixo baphile. But oPaul bayikhalime. Ngoba beunderstand umoya ebhula ngawo. Prophet is right, huh? Nyani ngonyana bakaThixo ophilayo. But umoya yabo hayi bona kuyabhulwa namhlanje. Hayi nxiyota njengambe bahle abhule. Hayi abhule. Ukhona othathwa ngibani? Thathwa ngibani? Now man of God, yes, go deeper. Aphuma ba yakunabantu abalwana efamily zabo. Nani? Umama wakho okukhulisa iminyaka kuthiwa ligqwiki uphume naloo. Xa ulisindiswa awubi na enemy. Wenza uxolo xa ulisindiswa nabantu ababakonileyo. Habo, wenza uxolo. Mntana uma bulawele umntwana nguwe obulawele umntwana. Mntwana wakhe bulawa kabuhlungu. Thatha uPofu. Uye wena kubantu ababulela umntana wakho. Yokwenza uxolo wena kubo. Fangeli kinjalo. Ayifuni focus kwinto zenziwe. Ngoba focus wenzeni we. Uyelane noThixo wena. Alibonke igama lenkosi. Funda. Ndiya kusuka ndiye kubawo. Awusuka. Ndithi kuye bawo ndimonile uThixo. Hamba. Nawe ndikonile. Funda. Andisafanelanga noba kuthiwe ndikunyana wakho. Asibona mfana engadeserve noma kuthiwa ngunyana wakho. Yenze ndibe njengomnye wabaqeshwa bakho. Ayicinga le nomfo kaKhembile, ayicinga. Fundi vesela ndaba ayicinga. Yesuka ke. Yena yasuye jonga yaya kuyise. Yabona ba anje yehlela sonweni. Yehlela iphi? Kuthiwa yesuka. Yaya kuyise. Ha, yesuka. Yaya kuyise. Yaya kuyise. Ha. Ke kaloku kwathi isekude le. Awuna leBhayibheli ethi uyise wayibona
uyise wayibona wayibona wavelana nayo wayibona iseza wathi ebona luza pha. That is my son. wayikhawulela Imake wayibona bethwe butywala bethwe ngumjoli yagowa naphuza face lentwa phela lithemba ngayo kodwa utata wayibona wathi noma kuthiwani kunyana wami luzapha nambona izulu ngoba xa bebuya beguquka liyababona nyana olahleko wabonwa nguyise and God was full of love, full of grace. Ngoba xa ubuya God the Father is full of love. Wayibona that is my son. Sikazimethile yena kodwa he is my son, he is my daughter. Hallelujah. Hamba kwezi kwathi isekudele uyise wayibona uyise wavelana nayo wayikhawulela. kanti uzenzile funda kule yakho. Funda first. Funda ku-verse bani ubugqiba umfunda. Verse 21. Funa le ndawo ithi wayibona. Ku-verse bani uthi wayibona isekude. Ke kaloku akobona ukuba Verse usekudele. Verse 20. Verse 20 tata usenzi. Ya. Wasuka. Weza kuye. Ngeke lokho akubona utata wakhe. Yise wambona. Funa le ndawo uba wasikwa imfesa. Hallelujah. Sikwa ini. Njengoba xa ubuyela kuThixo ngoYesu. uThixo usikwa imfesa. Noba woneka ngakanani, noba wonesa ukholwa, bata ubuya Thixo usikwa inceba. Sekhona ubabalo, isekhona inceba, usekhona uYesu, usekhona uYesu, isekhona inceba. Umnyango wenceba uvuliwe noba sowuneka ngani bantu bakutshatsha komhlaba isekhona inceba. Wayibona wasikwa imfesa ukuba uThixo ebengasikwa imfesa nengawe ngengekho le revival ubukho balemvuselelo nodiphethe into abangabana uThixo usenenceba. uThixo uyakuthanda noba ifemeli yakho ingakuthanda noba warejectwa kowenu but uThixo uvula izandla. So God loved the world wancama unyana wakhe ekuphela komzele. Uyathandwa buya mntwana, wena usathandwa ekhaya, wena usathandwa. Buya mntwana, buya lekhaya. Sebekubhekile, bakubhekile, bakujongile. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Wasikwa ifesana. Sikwa ifesana. Hamba kwezi. Ndikhoyo. Funda. Ndikhoyo. Jesus. Wavelana nayo. Velana nayo. Wayikhawulela. Wayikhawulela. Wayigona. Wayihlangabeza. Wayanga. Thini wayihlangabeza. Jesus. Yabona ke uguquka uyahlangajezwa. Bekusekhona inceba. Ya, thedinyana. Uyahlangajezwa. Uyahlangajezwa. Yahlangajezwa. Khona ihak. Efika lo muntu oguqukileyo. Oguqukileyo. There is a warm hug. Emlindini. The joy of salvation. The first love. Wataseza. Tata wakhe mbona. Wathi lo mntwana ndiyamazi. This is my son. Wamkhawulela. Qhubeka kwezi. Wamkhawulela. Ya. Jesus. Wayikhawulela. Wayikhawulela. Wayigona. Wayanga. Ya. Ke unyana wathi kuye. Yo. Bawo ndimonile uThixo. Yaconfessa le ntwana. Nawe ndikonile. Yahlambuluka. Bawo ndonile kuThixo. Awuguquka yahlambuluka. Hlambuluka. Uya le ntwana yahlambulula. Tata ndonile. Ndonile. Awuhlala ezonweni nje uzithi uba luthula. Yahlanjulukwa. Hake lala lenkazana. Ndibuye ndiphinde ndivuthe. Hake lala nendoda ndingatshatanga nayo. Ndibuye ndizovutha apha. Yahlanjulukwa. Funda kwezi. Bawo ndimonile uThixo. Awu ndonile. Nawe ndikonile. Yahlambuluka. Andisafanelanga nokuba Yathi tata ndonile. Fanelanga nobiswa. Sibona le ntwana ingadeserve. Kwayinto ingabizwa ngonyana kaThixo. Sibone kumlahlelwa ngaphandle. Sibone lahliwe. Sibone ifanele ukufa. Tandifanelwanga. Qhubeka uyifunde. Andisafanelanga nokuba kuthiwe ndikunyana wakho. Ya. Kodwa uyise wathi kwizikhala zakhe. Isahlambulula. Khawulezisani. Wathi utata kwathini? Mamela inhlambuluko yayo. Safuma. Wathi utata icebo. Khawulezani. Ize. Yima ingekadimi lo hlambululo. Ngoba kukhona into eyenziwa kobuyileyo. Yathi sahlambulula. Yathi tata ndonile. Yavuma. Ayathi tata ndoniwe. Ayini ngobi baphalaphala. Kukho abantu abayitshele imali. Yabalibala bona. Yathetha ngayo. Yathi tata ndonile. Ayababala abantu abonaboneyo. Yathetha ngayo. Imoshe uthetha ngayo. Wathi utata icebo. Rholani ngubende. Hayi. Uyabona ke ihlambuluka. Xa yavuma izono. Rholani ngubende man. Ndimambathise ifunde amakhwezi. Khawulezisani. Khawulezisani. Ize nesona sambatho. Izani nengumenhle. Nimambathise. Alisabuzi izilanga. Hallelujah. Alisabuzi izilanga. Xa yathi bawondonile. Rholani ngubende. Alisabuzi.
uba lewa uphume nayo wayilahlaphi, lewa uphume nayo apha ekhaya yatshonaphi lo ngubo. Kodwa xa ihlambuluka ndiyambuza, xolani ndumende ndimemphathise, yizani nengubo ndemphathise lo mfo. Haleluya! uYesu ukhaliwe, uYesu wahlatywa, ehlatywa ngenxa yakhe. uYesu walinyazwa, emethwa ngezenzo zakhe. ukhona ohlatyiweyo, ukhona olinyaziweyo, ukhona watyunyuzwayo, ukhona wanxelerhayo, ukhona umntu onamandla. ubona kwiSaya evela kwedolo, uthi kubani nalo usuka kwedolo, kubani nalo uvela ePhotsera, unyalasa emandleni obuninzi bakhe. uYesu, uYesu, uYesu. ubani nalo umethwayo, nesima komethwayo, nesima kongafunwayo, nesima kodeliweyo, kodwa umetha ngenxa yethu. washaywa emetha ngenxa yabantu. Jesus wamethelwa abantu. siyanelisa bantu baseChurch, buyelani kuThixo, buyelani kuYesu, niyabizwa ekhaya. Back to God, back to the Creator. uyanelisa uYesu. yizani lonke nibulalekayo nizaphunyuzwa. ikhona indoda ephumza abantu, ikhona indoda ethula abantu imithwalo, ikhona indoda ekwazi ukothula abantu imithwalo. uYesu, masibeke inyawo, ngizothandaza mfundisi umenziwa, ngizothandaza. Baba siyathandaza, ngicela ke sithandazeni sonke ekhaya lenkosi uYesu. Cela kuvula umlomo wakho na uthandaze ngegama likaJesu. Baba siyabulela, siyabonga in the name of Jesus. Thixo wethu namandla, unyana wolahleko wasibuyisela nathi namhlanje. Thixo wethu ingcwele ngazi inhliziyo zethu. Thixo wethu namandla, sibuyela kuwe ngakho konke kwethu egama likaJesu waseNazaretha. Baba siyathandaza ngakeli xesha Nkosi, noma ubomi bethu sibubeka phambi kwakho nasebusuku, sibubonile ubugwenxa bethu. Thixo wethu oyingcwele, Baba abantwana